بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Тахана Делан пурбанца, Дала мукъалахь, تنبيه ذوي الحجة, доктор шайх Амджад ар-Рашид, Сафинатун Наджа, цо дина хила долуш долу шархьаха шолгӀа дарс доьшур ду вай. ТӀаккха хӀо муаллифи жайна яздинчун говзаллеха, хӀун ду хьуна аьлчи, صلى الله وسلم على سيدنا محمد, а цига ма кхаьччинехьа, Деле салават-салам маршалла хила вай эла волчу Мухьаммадан аьлла, сийлахь волуш волу. ТӀаккха АллахӀ Дала Ша хестийна волу, Делан малайкаш хестош хестийна волу, дукха везачара хестийна волуш волу, вай элчан цӀе яьккхинчу меттехь, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа тӀедада дезаш, وعلى آله وصحبه, иштта хатамин-набийин бохуш дан и къамел ду цига хьан тӀедогӀур долуш. Кхузахьа Мухтасар ас-Сира ан-Набавийя ал-Карима. Иштта доцца сийлахь элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар хӀоьттина кхо. Кхуьнан говзаллех, цуьнан хьикматах ду и кху муаллифи. Дала Ӏалаш войла, хӀара жайна яздина хила волуш волу шайх Амджад Рашид, цо боху: ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, سيد العالمين. Массо а Ӏаламийн эла ву иза. ТӀаккха АллахӀ воцург дерриге Ӏалам ду аьлла хьалха дарсехь а дийцира вай. ТӀаккха оцу Дала кхоьллина долуш долчу массо а Ӏаламийн эла ву иза, كما قال صلى الله عليه وسلم, цо ша ма-алларе: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة. Ша Адам берийн, Адам доьзал эла ву ша кхана къематдийнахь аьлла. Кхуьнан маьӀна дац хьуна, иза къематдийнахь эла а хилла, дуьнен чохь эла вац бохург. Къематдийнахь и дуьнен чохь къобалвинчарна, къобал ца винчарна, массарна къематдийнахь Делан элчан сиядат, алалла дукха къегина билггал хаза хир ду. Цундела и къематдийнахь аьлла, иштта хьакъастар Ӏелам наха и ду боху и. Дуьнен чохь и къобалвинарш бу, къобал ца винарш бу. Цуьнан сиядат, цуьнан алалла бакъдинарш бу, бакъ ца динарш бу. Къематдийнахьа массарна гучудер долуш ду. أنا سيد ولد آدم боху кхо, Адам-пайхамар доьзалан эла ву ша. Адам-пайхамар доьзал хӀунда дийцира? Адам-пайхамаран эла а ву иза. آدم ومن دونه. Адам-пайхамар, цул тӀаьхьа вахьа мел вогӀуш верг а, шен байракх кӀелахь хир бу аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Массеран эла ву иза. ТӀаккха إمام الأنبياء والمرسلين ву-кх иза, массо а Дала бахкийна болуш болчу пайхамарийн, массо а элчанийн имам ву иза. وأول من ينشق عنه القبر. Дала къемате дӀахӀотточу заман чохь вайна ма хаъара, баӀс, нашр, кашшур адам гӀатта а дина, махьшаре дӀалохкур долуш, цигахь гулдийр долуш ду-кх. Уггар хьалха шен каш хьа а делла, оцу чуьра хьалагӀоттун верг вай пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисехь а деана, иштта беркатан хьахдо вай. Уггар хьалха духар тӀедухун верг а ИбрахӀим-пайхамар ву аьлла-кх, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха Делан элча цул веза вац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха ИбрахӀим-пайхамар хьалха хӀунда ваьккхина? Адам каш чуьра тӀехь духарш доцуш, шен дӀахьарчийна долуш долу марчо ма дуй, дерзина хьалагӀоттур ду аьлла-кх адам, Дала иштта гӀаттур долуш ду аьлла. Уггар хьалха духар тӀедухун верг ИбрахӀим-пайхамар ву аьлла, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха вай элча хӀунда ца хьахвина те аьлча, элча хьахо оьшуш дацара цигахь боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча тӀехь духар долуш гӀаттар волун дела. Иштта цхьа дегӀ ду, Дала хьакъастийна, вазвина, сийлахь вина, шена тӀехь духар долуш, каш чуьра Дала хьалагӀаттор волуш. وأول شافع, уггар хьалха шафаӀат ден дерг ву иза, وأول مشفع, шена шафаӀат дан Дала, тӀаккха пурба лун дерг ву иза. اصطفاه الله تعالى, АллахӀ Дала хаьржина иза, من خير نسب, уггар дикачу тайпанах Дала хаьржина иза. كما قال صلى الله عليه وسلم, элчано ша аларе терра: إن الله اصطفى كنانة, АллахӀ Дала Кинанат хаьржира, من ولد إسماعيل, пайхамар доьзалах, цуьнан тӀаьхьенах. واصطفى قريشا من كنانة, Кинанат тӀаьхьенах Къурайш хаьржира АллахӀ Дала. واصطفى من قريش, оцу Къурайшех хаьржира Дала Бани ХӀашим. Пайхамар гар дуй ХӀашим тӀаьхье. واصطفاني من بني هاشم, оцу Бани ХӀашимах Дала ша хаьржира аьлла. أنا من خيار من خيار. Иштта ша дикачарех, иштта дикачарех, Адам пайхамар тӀера дуьйна, цуьнан дега хьакхаччалца уггара тайпанехьара, дайшкахула, наношкахула уггар сийлахь болчарех хьавогӀуш ву иза. Иштта ца хуьлийла дац. فهو صلى الله عليه وسلم, и Делан элча, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, محمد بن عبد الله, ӀабдуллахӀ кӀант Мухьаммад ву иза. ابن عبد المطلب. ӀабдуллахӀ да Ӏабдулмутталиб ву, ابن هاشم, цуьнан да ХӀашим ву, ابن عبد مناف, цуьнан да Ӏабдуманаф ву, ابن قصي، ابن كلاب، ابن مرة، ابن كعب، ابن لؤي، ابن غالب، ابن فهر، ابن مالك، ابن النضر، ابن كنانة، ابن خزيمة، ابن مدركة، ابن إلياس، ابن مضر، ابن نزار، ابن معد، ابن عدنان. Ӏаднан тӀе кхаччалца бух болуш дайш багарбеш вай элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа ИсмаӀил-пайхамар тӀе кхаччалца и насаб хьалоьцуш хилар барт хилла церан, но Ӏаднанан тӀера дӀа ИсмаӀилан, Ӏалайхиссалам, тӀе кхаччалца и бух болуш цӀенна санад йолуш, бух болуш хӀума дац Ӏеламнаха хьадуьйцуш шаьш. ТӀаккха قال الإمام محب الدين الطبري, имам хилла, ШафиӀи мазхӀабехь волуш, воккха Ӏелам стаг, факъихӀ волуш, мухьаддис волуш, имам аьлча, оцо гойту вайна лакхара дарж долуш Ӏелам стаг и хилар. والنسب إلى عدنان متفق على صحته. Ӏаднан тӀе кхаччалца пайхамар насаб, пайхамар дай буй хьалха болуш хилла болуш болу. Шеко йоцуш, бух болуш къамел ду хьуна иза боху. Иза вай багарбинарш бара, Ӏаднан тӀе кхаччалца Ӏеламнаха гергахь, уьш бу цуьнан дай аьлла, барт хилла. وما بعده, Ӏаднанал тӀехьа кхидӀа берш буй, ИсмаӀилан тӀе кхаччалца, مختلف فيه, шен хьокъехь хилафло хилла. إلا أنهم, и Ӏеламнах хилар доцург, اتفقوا, шайн барт хилла, على أن النسب يرجع إلى إسماعيل بن إبراهيم خليل الله. ИбрахӀим-пайхамаран кӀант ИсмаӀиле дӀакхаччалца, цуьнан насаб, цуьнан дай иштта дӀабоьлхуш хилар. خليل الله аьлча, вай маттахула лелаш долу дукха хьолехь, дукха хьолехь доцуш даимана Делан доттагӀа ИбрахӀим-пайхамар олий къамел доккху, эццахь цхьа кӀеззиг совцур ду вай. ДоттагӀа бохучун, садикъ бохучун, хьастагӀа валис чу кхоьссинера цуьнан маьӀна. Хьашиятул Бажури, Фатхьул Къарибан шархьа, Халил, Садикъ, Хьабиб, чӀогӀа хаза фаркъ еш билгалдинера цо цигахь. ДоттагӀа мила ву аьлча, хьуна хаза хеташ, хаза а хеташ, самукъа а долуш, хьуна хала хеташ, ду хьуна, хала а хеташ, хьох дог лозуш. ТӀаккха и шиъ вовшен хьашт а волуш, адамаш юкъахь долуш долу сифаташ ду уьш. ТӀаккха гӀайгӀане хилар, самукъане хилар, дог лазар, тӀаккха вовшен хьашт хилар, Делан хьокъехь леладан йиш йолуш долуш долу маьӀна дац, и доттагӀалла бохуш долу маьӀна дуй. ТӀаккха иза Ӏеламнаха цуьнан маьӀна муха дина аьлча, цхьа اصطفاء خاص، محبة خاصة. Дала къаьстина хаьржина верг ву иза, шен къаьстина болуш болчу безамца. Делан безам, Делан махьаббат хӀун ду вай Ӏакъидат Ӏилмангахь Ӏамийна, Ӏамош хьадогӀуш ду. Иза إما الإحسان أو إرادة الإحسان. И АллахӀ Дала дика дар ду иза, я оцу АллахӀ Дала дика дан лаар ду иза аьлла махьаббат. Дала шен лай веза боху, и АллахӀ Дела цунна дика деш ву, и АллахӀ Дела цунна дика дан лууш ву аьлла, иштта маьӀнингахь ду. وقريش هم أولاد النضر. ТӀаккха меттехьа Ибн Кинанат кӀант ву ан-Надар, цуьнан тӀаьхьенах, цуьнан доьзал бу хьуна боху Къурайш. ونظم بعضهم, цхьаболчу Ӏеламнаха байташкахь назм йина, هذا النسب الشريف, хӀара сийлахь пайхамар, тӀаккха церан дай бух буй иза. فقال, аьлла: آباء سيد الورى على الرتب. ТӀаккха Саййидул Вара мила ву? Саййидул Халкъ мила ву? Делан элча ву-кх эла волуш волу, Дала мел кхоьллина долуш халкъан эла волуш волу. Цуьнан дай على الرتب, шен рутбатехь, шен тартибехь, шен даржехь иштта ваха бохуш боху уьш. وابن عبد الله, Ӏабдил-МутӀалиб, Ӏабдул-МутӀалиб Ӏабдулла ву иза, иштта байташкахь вай багарбинарш, уьш ша хӀокху байташка вахьа буьйцу цо. وهاشم عبد مناف بن قصي بن كلاب مرة كعب لؤي. وغالب بن فهر بن مالك، والنضر قل كنانة كذلك، خزيمة مدركة إلياس، ومضر نزار هم قياس، ثم معد بعده عدنان، وبعد ذاك اختلف الأعيان. Ӏелам нах цул тӀаьхьа Ӏаднанал тӀаьхьа болу дайша хьокъехь, ИсмаӀил тӀекхаччалц цхьаьна белхаш болу хилаф хилла къовсам Ӏелам нех. ولد صلى الله عليه وسلم بمكة المكرمة. Сийлахь йолуш йолчу Макки чохь пайхамар дуьнен чу ваьлла. عام الفيل, тӀаккха пилан шарахь, слон ду кхара. ТӀаккха вайн ма хаъара, асхьабул филах Дала шен хьокъехь сурат доссийна. Пайхамар деда Ӏабдул-МутӀалиб шен эмкалш яйна, уьш лаха хьавана а волуш, тӀаккха Абрахат паччахьца цуьнца вовшах кхетар къиссат жима дехо ду. Дала طيرا أبابيل даьхкийтина, тӀулгаш тухуш, и, тӀаккха Йеменера хьавеана хилла волуш волу Абрахат паччахь, цуьнан эскар Дала хӀаллакдина, хьаьжцӀа Дала кӀелхьардаьккхина, тӀаккха йоккха событи ю, йоккха хьадиса ю, боккха хилам бу иза. Ӏарбой даг чу дижина хӀума хилла-кх и тӀаккха шайн истори ха хууш, хьалха дуьйна дан Ӏадат хилла боху церан, шайн цхьа шо дӀадоладалар, шайн цхьа событи билгалъеш, иштта оцу шарахь цхьа онда хӀума хилла шо дуй, цхьа йоккха событи хилла шо дуй, цуьнан царний дустуш хилла цара, цуьнан дузуш хилла цара. Оцу кеппара и Ӏамул фили, Дала пил дай эшийна долуш долу шо дуй, хьаьжцӀа кӀелхьардоккхуш, оцуьнан царний иштта и шо лоруш хилла-кх цара. Ӏарбой дегнашкахь сийлахь хилам и хиллан дела. قال الإمام النووي, аьлла, Дела реза хила цунна, Дала къинхетам бойла цунах, واتفقوا, барт хилла Ӏелам нех, على أنه ولد يوم الاثنين. ТӀаккха понедельник ду-кх вайн, يوم الاثنين. Оцу дийнахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оршот дийнахь дуьнен чу ваьлла аьлла барт хилла церан. Барт хилла церан. Оршот де, понедельник. من شهر ربيع الأول. РабиӀул-Аввал баттах оршот дийнахь вай пайхамар вина аьлла барт хилла, всё. Цул тӀаьхьа ю йогӀуш йолу разногласий, хилаф, къовсам. واختلفوا, уьш башхабевлла, церан разногласий хилла, هل هو في اليوم الثاني, РабиӀул-Аввал шолгӀачу дийнахь, أم الثامن, я бархӀолгӀачу дийнахь, أم العاشر, я 10-гӀачу дийнахь, أم 12, я 12-гӀачу дийнахь. Даже Нуруддин Ӏитри шен жима сират жайнахь цо даладо, تاسع, иссолгӀа де дуй. على تحقيق بعض الأئمة олу, цхьаболчу имамаша тахькъикъ дина, бакъ хила долуш долу дош цу хьокъехь далил царний сацийна, иссолгӀа де дара пайхамар дуьнен чу ваьлларг РабиӀул-Аввалх аьлла. ХӀокху заман кхин цхьацца муӀасирин баккхий Ӏелам нах карийна вайн и олуш. ИссолгӀа де дара аьлла. Делахь машхӀур дерг, гӀардаьлларг бусалба нахана юкъахь хӀун ду вай билгалдийр ду. فهذه أربعة أقوال مشهورة. فهذه أربعة أقوال مشهورة. ХӀара гӀардаьлла хила долуш долу Ӏелам наха юкъахь деш-деш ду. Тахзибул асмаъ вал лугӀат олуш долчу беркате жайнахь имам Нававис хьахийна аьлла муаллифо лахахь сноскина. قال الحافظ ابن كثير аьлла, Дела реза хила цунна, عن قول 12, 12-гӀачу дийнахь дуьнен чу ваьлла хилла бохуш болчу Ӏелам наха деш хьокъехь, هو المشهور عند الجمهور. Дукхах болчу Ӏелам наха гергахь иза гӀардаьлларг и ду хьуна боху. Турийнарг и ду цара. هذا, ладогӀа, дӀалаца хӀара къамел, وقد منحه الله تعالى, АллахӀ Дала делла хьуна, совгӀат дина оцу элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, كل خلق جميل, массо а хаза гӀиллакх делла Дала цунна. Делан элчанахь хила долуш долу гӀиллакхаш منحة ربانية, АллахӀ Дала шегара делла хила долуш долу совгӀат ду и пайхамар дегӀаца. فلم يكن يعرف بين قومه, шен къоман юкъахь вевзаш ма вацара хьуна, إلا بالأمين, тешаме ву аьлла цӀе йоккхуш бен вевзаш вацара иза. الصادق الأمين олуш хилла-кх цунах вайн ма хаъара. Шен къамелаца бакълуьйш ву иза, шен дегӀаца, шен леларца, шен амалца тешаме верг ву иза. قال الإمام النووي аьлла, رحمه الله تعالى ورضي الله عنه وأرضاه، وطهره الله عز وجل من دنس الجاهلية. Ислам дина цо шариӀат кхайкхадалле хьалха жахӀили замангахь хилла йолуш йолу и боьхаллаш, церан куфрияташ хуьлийла уьш, вон гӀиллакхаш хуьлийла уьш, оцу боьхаллех Дала цӀанйора боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀанвина вара иза АллахӀ Дала. فلم يعظم صنما. АллахӀ воцчунна цара Ӏибадат деш хилла йолуш йолу жӀараш цхьанне лерам ца бина цо, церан сий ца дина цо. في عمره قط. Оцу керстанийн жӀарийн шен дахаран цкъа а лерам ца бина цо, хӀунда аьлча санамийн лерам бар иза куфр ма дуй. Жимачух, доккхачух къинойх АллахӀ Дала пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхидӀа болу пайхамарша, пайхамарал доссаделле хьалха, пайхамарал доссийначу тӀехь Дала ларбина бу, иштта вайн Ӏакъида тӀехь сецна ду оцу Ӏилмангахь. ولم يحضر مشهدا من مشاهد كفرهم. Оцу керстанаша шаьш керсталла деш вовшахкхеташ хилла йолуш йолу меттиг юй, любой меттиг, цара керсталла деш хилла йолуш йолу, оцу метте цкъа а вахана а вац и. وكانوا يطلبونه لذلك, оцу балхана цара цуьнга и лохуш хилла, хьан волахь шайца олий, فيمتنع, юхакхеташ хилла и тӀаккха. ويعصمه الله من ذلك, АллахӀ Дала ларвеш хилла иза. ХӀунда аьлча цуьнгахь дерг и аманат, Ӏисмат. Аманат, Ӏисмат. Иза Дала пайхамаршкахь важиб долуш, царна делла долуш долу хӀума ду иза. Жимий, доккхий къинойх ларвар-м хӀун дийцарахь, карахӀат долчух ларвар-м хӀун дийцарахь, хилафул авла дерг ду, и цунах Дала ларвина. ХӀара тоьлуш дерг ду, хӀара хӀума тоьлуш дерг ду, цул дуьхьал дерг хӀун ду? Хилафул авла дукха дуй? Оцунах даже Дала вай пайхамар ларвина хиллакх. Масала, духьа ламаз дар суннат ду дуй? Духьа ламаз дитар иза хилафул авла дукх вай хьокъехь. Дезох долчул дуьхьал дерг ду иза. Духьа ламаз пайхамар хьокъехь важиб хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏуьйкъина тахӀажжудана гӀаттар пайхамар хьокъехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, важиб хилла. Дала оццул вазвина кхин, сийлахь вина кхин. أتاه صلى الله عليه وسلم الوحي, Делера салават-салам маршалла хилла цунна, вахьи деана цуьнга, بمكة, Макке чохь, وهو ابن 40 سنة, 40 шо кхаьчна волуш, 40 шо дуьзчул тӀаьхьа. وبعث للناس كافة, массо а нахе Дала пайхамар вина, элчан вайтина иза. فدعا إلى توحيد ربه, цо нахе кхайкхам бира, шен Дела цхьаъ ве аьлла. وأيده سبحانه بالمعجزات, Дала муӀжизаташца Дала чӀагӀвира иза. МуӀжизат вайн ма хаара, خوارق للعادة. ТӀаккха يظهرها الله سبحانه وتعالى على يد النبي مقرونة بالتحدي، بالتحدي. Тахьадди долуш дуй. Дала адамийн Ӏадатехь ца лелаш долу хӀума дуй иза, Дала пайхамаре, тӀаккха куьйгахула гучудоккхуш дерг а, цуьнан царний тахьадди ду, аша а де хӀара саннарг, со меттана хилар, со бакъ хилар, хӀара Делера билгало ю шуна аьлла. صدق عبدي فيما يبلغه عني. Оцу къовлан метта боху муӀжизат. АллахӀ Дала и аьлча санна, сан лай, цо соьгара, сан цӀарах шуьга дӀакхайкхош долчу хӀумангахь сан лай бакълуш шуна аьлла, дош аьлча муха дара АллахӀ Дала? Цуьнан меттана дан боху цхьа муӀжизат Дала гучудаккхар. ТӀаккха вай пайхамар муӀжизат уггар чӀогӀа дерг ду. ТӀаккха дӀабахана хилла болуш болчу пайхамарший, вай пайхамарегахь хилла уьш. Хила а хуьлий, дӀадовлуш долу муӀжизаташ дуй уьш, Ӏаламаташ. А чекхдер доцуш, къематде Далла дуьсина долуш долу муӀжизат, Дала вай пайхамаре доссийна долуш долу Къуръан ду иза. ومكث على ذلك, иштта оцу хьолехь ваха а ма ваьхна иза, Делан пайхамар, элчий волуш, بمكة 13 سنة. 13 шаран чохь. ثم هاجر, тӀаккха хиджрат дина цо, صلى الله عليه وسلم, إلى يثرب. Ясриб олу, цунах тӀаккха وهي المدينة المنورة хилла. Элча шен анварашца Мадинате дӀа а вахана, цу меттиг нуьрийна цо. Пайхамар дегӀаца долуш долу и оцу анвараш, и Мадинат, и Ясриб нуьрийна. وتسمى أيضا طابة олу цунах, وطيبة олу цунах, дар олу цунах. ТӀаккха والدار, Къуръан чохь Мадинатах иштта аьлла цунах, дар аьлла. فأقام بها 10 سنين. Мадинатахь 10 шо даьккхина цо. وفدت إليه بها, и волчу Мадинатахь волуш, Ал-вуфудаш, делегацеш дуккха нах баьхкина. مؤمنة به, цуьнца ийман диллина а долуш. ناصرة لدينه, цуьнан дин гӀо деш а болуш. وغزا الغزوات, дуккха гӀазоташ дина цо, وفتح البلاد, дуккха шахьарш хьаяьхна цо, وهدى الله به العباد, цуьнца АллахӀ Дала лаьш нисбина иймане, وحج في العام العاشر, 10-гӀа шарахь. ТӀаккха цо хьаж дира, и цхьаъ бен цо дина дац, вай ма-хаъара, واعتمر قبله أربع عمرات, диъ Ӏумрат дина цо. ТӀаккха Сулхьул-Хьудайбия чу ца баханехь, юха, тӀаккха эцу меттехь, вайн ма-хаъара, Ӏумратах паргӀат бовлуш ца бина хила болуш болу болх, юха декхна хила долуш долу Ӏумрат, вуьшта дина хила долуш долу ши Ӏумрат, диъ Ӏумрат ду. ثم انتقل صلى الله عليه وسلم إلى الرفيق الأعلى. Рафикъул А'ла уьш болчу дӀавахара боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ар-Рафикъул А'ла, имам Нававис а, кхин иштта дуккха а Ӏелам наха а, من النبيين والصديقين والصالحين وحسن أولئك رفيقا бохуш дерг дуй. Оцу тӀе а доьгӀна, тӀаккха пайхамарш, шухӀадааш, эвлаяаш болу, малайкаш долу, Ӏиллийюн олуш йолу, стигалара лакхара даржа долуш йолу меттиг юй, цига аьлла маьӀна дина, цхьаболчара жаннат аьлла, цхьаболчара лууш верг АллахӀ ву аьлла, Джалла Джалалуху, цунах. Деле дӀавирзина бохуш дерг дуй, но тоьлуш дерг Делан элчанаш, пайхамарш, эвлаяаш, шухӀадааш, рафикъ, وحسن أولئك رفيقا. ТӀаккха накъосталлехьара, цхьаьна хиларехьара, ма дика накъостий бу уьш, аьлла, Дала Къуръан чу хьахдина дела, цу тӀе а доьгӀна иштта маьӀна дина цара цуьнан. ضحى يوم الاثنين, يوم الاثنين, оршот дийнахь духьа замангахь, من ربيع الأول баттахь дӀакхелхина иза. قيل, аьлла, لاثنتي عشرة ليلة خلت منه. 12 буьйса дӀаяьлча, и 12-гӀа де хилла-кх иза. Иштта аьлла а деана, хьахетарехь, цу من ربيع الأول, قيل, цу хьалхара дош далийна, значит, гӀарадаьлларг, тоьлуш дерг, аз акъвалаш дешнашеха, дуьнен чу ваьлча 12-гӀачу Ӏуьйранна, сатош хенахь, Ӏуьйра ламаз хенахь дуьнен чу ваьлла, духьа хенахь, уьзза дийнахь, оцу баттахь дӀакхелхина. وقيل لليلتين خلت منه, ши буьйса дӀаяьлча аьлла, оцу баттахь, иштта а дийцина. في السنة 11 من الهجرة, хӀижрат дина 11-гӀачу шарахь. 10 шо дӀа а даьлла, хӀижрат дина 11-гӀа шо доладелча. وله من العمر, Делан элчан Ӏуьйрах долуш, 63 سنة, 63 шо. صلى الله عليه وآله وسلم. وأبوه, цуьнан да, صلى الله عليه وسلم, Делан элчан да, ӀабдуллахӀ ву хьуна. كان أحب ولد عبد المطلب إليه. ТӀаккха Делан элчан, صلى الله عليه وسلم, кхо тӀаьхьа хьа а дуьйцур ду, 11. ТӀаккха цуьнан ден вежарий хилар. Оцу Ӏабдул-МутӀалиба доьзалах уггар дукха везаш верг юккъерниг хилла боху ӀабдуллахӀ. Ӏабдул-МутӀалиб цуьнан ден да, цуьнан бакъйолу цӀе Шайбат ю. Шайбат боху, ма къоьжжал боху ду-кх, цуьнан месашехь къоьжжал йолун дела, иштта аьлла а боху цуьнан, и Шайбатул Хьамди хастам бар дукха долуш волун дела, Шайбатул Хьамди аьлла цуьнан. И алар бахьана хӀун ду вайна аьлчи, цуьнан оцу Ӏабдул-МутӀалиб, оцу Шайбати, тӀаккха деваша МутӀалиб, Ӏабду-Манаф. ХӀашим, МутӀалиб, оцу Ӏабду-Манафе хилла доьзалш бу. Саккхун деваша и МутӀалиба Макки чу хьавогӀуш волчу заман чохь оцу Шайбати нана хилла Салма. Ансария йолуш, Наджария йолуш. Салма хилла. ТӀаккха и цо и Макки чу шеца хьавалоша, оцу кхун деваша МутӀалибо шена тӀехьа хаийна хилла иза. ТӀаккха иза мела смуглый хилла кхин. ТӀаккха нахана иза лай ма моьттуша, МутӀалиб шен лай валош хьавогӀуш ву аьлла, Ӏабд боху ма ду, лай, Ӏабдул-МутӀалиб аьлла, и цӀе даьгӀна боху цуьнан, дуй иштта. عاش 25 سنة, хӀинца хӀокхахь ишкал дӀайолур ю вай. 25 шарахь ваьхна боху пайхамар да, صلى الله عليه وسلم. وأكثر العلماء, жимма тӀаьхьа суна аьлла хуур ду вайн. وأكثر العلماء, дукха болчу Ӏелам наха, мича хӀуманна тӀехь бу, على أنه مات, и ӀабдуллахӀ кхалхарна тӀехь бу, ونبينا صلى الله عليه وسلم في المهد. Агана боху ду, кога вахаза. нанас керахь лелош волуш волу хан юй. Дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа, элча дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа бохург ду иза. Цуьнан да Ӏабдуллах кхелхина аьлла. Дуккха болу Ӏилманах цу тӀехь бу боху. وقيل аьлла, كان حملا. Вайна гӀардаьлларг и ма ду? ГӀардаьлларг и ма ду? Ши бутт иштта. Делан элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Аминат йолчу заман чохь Ӏабдуллах кхелхина аьлла. حملا في بطن أمه. Ненан кийрахь волчу хенахь. قال, лахахь, седьмая сноскехь, قال ابن كثير في البداية والنهاية аьлла боху, على المشهور. كان حملا في بطن أمه. Делан элча Аминатах волуш, цуьнан кийрахь волуш, элча дуьнен чу валале, Ӏабдуллах кхелхина бохуш дерриг а, Ӏеламнахана юкъахь, бусалба нахана юкъахь гӀардаьлларг догӀу иза боху. لكن قال الإمام النووي аьлла, في تهذيب الأسماء واللغات жайнахь, قال الواقدي аьлла, и пайхамар сират яздинчарах имамашех цхьа имам ву-кх. وكاتبه, цуьнан сират дӀаяздина хилла волу цуьнан писархо, катиб вуй, Мухьаммад ибн СаӀд. ТӀаккха хӀара хьахийта Ибн СаӀд سابق الطبقات хила везаш ву. لا يثبت أنه توفي وهو حمل. Вакъидичо аьлла боху, сабит дац боху, сецна дац боху достоверно, Делан элча кийрахь волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдуллах кхелхина бохуш дерриг. انتهى, цуьнан къамел чекхдели. قال المحب الطبري, вай йицина волу и воккха имам вара, ШафиӀи мазхабехь факъихӀ волуш, тӀаккха мухьаддис волуш. Цуьнан цхьа хаза жайна ду боху, беркате, خلاصة سير سيد البشر аьлла. Цо хӀун аьлла цу чохь Мухьиббу ТӀабарис? مات أبوه عبد الله بيثرب. Ясрибехь, Мадинатехь цуьнан да Ӏабдуллах дӀакхелхина боху. وكان لما تزوج آمنة, цо ялийначу хенахь вара хьуна иза, وحملت منه, тӀаккха Аминат вай элчанах доьзалхочух тасаелла, بعث به عبد المطلب, шен дас Ӏабдул-МутӀалибс Ӏабдуллах вахийтира, يمتار تمرا, кхачийна хурма ян. Шен يمتار, يقتات, мират бохучух, къутах бохург ду иза. فتوفي بها, цигахь кхелха кхаьллина иза боху Ясрибехь. وقيل аьлла, بالأبواء олучу меттехь, بين مكة والمدينة, Аминат дӀакхелхина меттиг юй, цигахь дӀакхелхина аьлла, дийцина а боху. وقيل аьлла, مات أبوه. Кхузахь дерг хӀун ду? Первыйниг хӀун дара? Первый дош кийрахь волуш кхелхина бохург ду. ХӀин وقيل боху, مات أبوه, цуьнан да Ӏабдуллах кхелхина, وقد أتى عليه 28 شهرا. 28 бутт, 12, 12, 25, ши шо, юха, тӀаккха ши шо биъ бутт хуьлу-кх уьш. Оццул хан-зама яьллачул тӀаьхьа кхелхина да боху аьлла, وقيل سبعة أشهر аьлла, ворхӀ бутт баьллачул тӀаьхьа элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан да Ӏабдуллах кхелхина аьлла дийцина, وقيل شهران, пайхамаре ши бутт болчу хенахь тӀаккха дӀакхелхинера аьлла, иштта дийцина боху. والله تعالى أعلم. ТӀаккха гӀардаьлларг и ду боху, кийрахь волуш, Аминат кийрахь волуш кхелхина хилар. ТӀаккха ва амма имам Нававичо, тӀаккха Вакъидичо цара далийна дош долу дош ду, тӀедоьхчи, уже пайхамар дийна а волуш, цул тӀаьхьа кхелхина боху, жима волуш. وكان بينه صلى الله عليه وسلم وبين أبيه, пайхамарний цуьнан дений юкъахь, في السن 18 عاما, 18 шо дара боху пайхамарний Ӏабдулланий юкъахь. 18 шо кхаьччу хенахь ялийна хуьлу цо иза. ТӀаккха кхелхина-кх тӀаккха Ӏабдуллах. Кхул хьалха хьахдина хӀун дара? عاش 25 سنة дара. ХӀокху муаллифо цхьана къовл ду оцу Ибн ХӀишамера, Сухьайличун хьадалийна дош ду цо. Равдул Унуф чуьра имам Сухьайличун хьадалийна цо, 25 шарахь ваьхьна бохуш дерриг, ну, къовл маржухь ду иза хьахетарехь, иза муӀтамад долчух тера дац и дош дуй. Значит, и жима стаг волчу хенахь, цо яллинчу хенахь, цул тӀаьхьа дукха хан ялале, ши-кхо бутт муӀтамад долчун тӀехь, гӀардаьлла долчун тӀе доьхчи, и Аминат цуьнах доьзалхочух вай элчанах тасаелча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхина и цул тӀаьхьа, тӀаккха и 25 шера ваьхна боху, тӀаккха и меттиг ца хуьлу. То ша ма боху: «وكان بينه صلى الله عليه وسلم وبين أبيه في السن 18 عام». 18 шо дара боху Ӏабдуллани ва пайхамарни юккъехь. 18 шо воккха вара боху Ӏабдулла вай элчанал, Ӏалайхиссалату вассалам. «وترك من الميراث», мирасах цо дитинера, тӀаккха Умму Айман йитина цо, Ӏабдуллас. «التي حضنته صلى الله عليه وسلم», и Аминат кхелхинчул тӀаьхьа, цуьнан хьадонатехь, тӀаккха цуьнан опекунство, цуьнан Ӏуналле кӀелахьа нанас хилла цуьнан кхиъна-кх цо тӀаккха. «وخمسة أجمال», Ӏабдулла йитина йолуш йолу ирс дуй, цуьнан наследство, пхи эмкал, «وغنما», жа а дара. «فورث ذلك النبي صلى الله عليه وسلم», иза Делан элчанан ирс некъаца хьакхаьчна хуьлу тӀаккха и даьхни. «وأمه صلى الله عليه وسلم», тӀаккха Аминат ю, элчан нана, بنت وهب йоӀ, ابن عبد مناف, кӀант ву Вахб, ابن زهرة ابن كلاب الزهرية олучу тӀаьхьенах, оцу тайпанах хуьлу Зухрия ю иза. نسبة إلى زهرة ابن كلاب. Килаб кӀант Зухрат вуй, цуьнга баьхкина бу уьш. Оцу тайпанах хьайогӀуш ю. Az-Зухрия ю иза. وكانت يومئذ, оцу дийнахь, тӀаккха Делан элчан дас Ӏабдуллас и ялош йолуш йолу хан юй. كانت يومئذ أفضل امرأة في قريش. Къурайшийн юкъахь уггар сийлахь зуда яра хьуна иза. نسبا وموضعا. Дайшкахула, موضعا, шен нахана юкъахь долуш долчу хьолана, нахана юкъахь цуьнан положение, нана юкъахь цуьнан долуш долу даржа, нана юкъахь шен цуьнан юкъаметтиг юй, цуьнан цара уггар сийлахь гира хьуна. Дай уггар сийлахь берш бара цуьнан, ша нана юкъахь уггар сийлахь гира иза. وكان أبوها, цуьнан да вара хьуна Вахб, سيد بني زهرة. Бану Зухрат, цуьнан тӀаьхьенах эла вара хьуна боху, цуьнан да Вахб вуй, Аминатан да. توفيت بالأبواء олучохь кхелхина иза, موضع ю иза, Абва олуш, بين مكة والمدينة, Маккина Медина юкъахь йолу меттиг ю иза. وكانت قد خرجت به صلى الله عليه وسلم, и араялира пайхамар эцна. إلى أخوال أبيه, цуьнан ден ненахой болчу, Ӏабдуллахьан ненахой болчу, Бани Наджар тайпана болу. تزورهم, царна зерат деш вигина хилла-кх цо иза. Цуьнан ден Ӏабдуллахьан ненахой болчу вигина цо иза. فماتت هناك, цигахь кхелхина иза. وقد بلغ صلى الله عليه وسلم 6 سنين, элча 6 шо кхаьчна а волуш. وقيل 4, 4 шо дара аьлла деана къовла а ду, и дош а ду. ثم قدمت به أم أيمن ярий, кхуьнан де хилла йолуш йолу, тӀаккха гӀарбошха йисина хилла йолуш йолу и зуда. И Умму Айман хьаеана-кх и пайхамар валош, بعد موت أمه, цуьнан нана Аминат дӀакхелхинчул тӀаьхьа, بخمسة أيام, 5 де даьллачул тӀаьхьа юха Макке чу хьакхаьчна-кх. وبعد موت أمه, цуьнан нана, صلى الله عليه وسلم, Аминат дӀакхелхинчул тӀаьхьа, يتم في حجر جده عبد المطلب سنتين. Оцу Ӏабдул-МутӀалиб Ӏуналлин куьйга кӀелахь бобер а долуш, кхиира хьуна иза боху 2 шарахь. فكان عمره صلى الله عليه وسلم, Делан элчан хан яра хьуна, لما مات جده, цуьнан деда Ӏабдул-МутӀалиб кхелхинчу хенахь, 8 سنين, 8 шо дара хьуна боху. 6 шо долуш цуьнан кафалате, цуьнан хьаьжаре хьакхаьчна иза, тӀаккха 2 шо даьллачул тӀаьхьа Ӏабдул-МутӀалиб кхелхина. Да вац, нана яц, деда вац. قال ابن هشام, аьлла: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара хьуна, مع أمه آمنة, шен ненаца Аминатца, بنت وهب йоӀ, وجده عبد المطلب بن هاشم, في كلاءة الله وحفظه, Делан Ӏуналле, Делан Ӏалашонна кӀелахь вара хьуна иза. Делан Ӏуналлегахь вара хьуна, цуьнан Ӏалашонна кӀелахь вара хьуна иза. ينبته الله نباتا حسنا, АллахӀ Дала хаза кхиош вара хьуна иза, لما يريده به, шена лууш хила долуш долчу хӀуманна дуьхьа, хӀунда аьлча من كرامته, оцу элчан Дала беш болу лерам барий, Дала цунна деш долу дика дарий, цунна дуьхьа кхиош вара и боху АллахӀ Дала. Дала декъала войла шайх Мухьаммад СаӀид Рамадан ал-БутӀи. Дала даржехь лакхавоккхийла иза, цо шен фикъхӀу сира тӀехь дуьйцу, дарс хьоьхучу хенахь дуьйцура цо иза, АллахӀ Дала элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар оьшучу хенахь, да воцуш, уггар чӀогӀа беран нана оьшучу хенахь, ненах къастийна, йо, цул тӀаьхьа чӀогӀа уггар деда оьшучу хенахь, дедех къастийна, Иштта и бобер хӀунда кхийра хьуна аьлчи, АллахӀ Дала шен Ӏуналле кӀелахь и хьалакхиорхьама. Дас кхиийнарг дас кхиийна эр дара, ден дас кхиийча, ден дас кхиийна ву эр дара и. ТӀаккха цуьнан дайшкахула а Дала пайхамарш ца бахкийта, царах пайхамарш ца бина. Бахкийтина хиллехьара, шайн дайшкахула хьадеана долуш долу ирс даржош вара эр дара и. Доьзал кегийчарех кӀентий кхалхийра Дала цуьнан, уьш дийна бисина хиллехьара, царах пайхамарш хила безар бара, вай пайхамар хатимул анбия вал мурсалин ву, цул тӀаьхьа цхьа а пайхамар вайшош вац, кегий долуш цуьнан бераш Дала кхалхийна кхо кӀант. Иштта Дала ша Ӏалашвеш, шен къаьсттина долуш долчу Ӏуналлица, шен боккхачу къинхетам тергамца иштта жималлехь дуьйна дӀа Дала кхиийна хилла-кх вай элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ثم صار النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха пайхамар хилира хьуна مع عمه أبي طالب, цуьнца хьалакхиира тӀаккха кхидӀа. وهو شقيق أبيه. Абу ТӀалиб вуй, цуьнан нанас ден вина ваша ву и. Мел хаза догӀу аьлча, أمهما فاطمة بنت عمرو. Ӏамр йоӀ ФатӀимату ибн Ӏаиз ибн Махзум. Абу ТӀалибий, Ӏабдуллахьий цхьа нанас бинчарех ву. فولي أبو طالب أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчан боху Абу ТӀалибас хьаийцира. Шен кара хьаийцира цо, элчан дола дара, цуьнан Ӏуналла дара. وأمهاته صلى الله عليه وسلم من الرضاعة, Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха шуре агӀонгахьа цуьнан наной, хьалхарниг хьахайо Хьалимат бинту Аби Зуайб ю. Абу Зуайба الملقبة بالسعدية، الحليمة السعدية аьлла, шен лакъаб йоккхуш, шен цӀе йоккхуш хилла йолуш йолу. وأرضعته, и вакха а вина цо, بلبن زوجها الحارث بن عبد العزى, и шен цӀийнда а волуш. ТӀаккха цуьнан царний кхин Зумрат, Думра олий, дод царний дуй, вай назманга Зумрат олий догӀу иза, цуьнан шуре ваша а хилла элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وهي التي أرضعته حتى أكملت رضاعه. И Хьалимат ю хьуна, тӀаккха ши шо кхоччуш дуьззина иза, и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вузийна вакхийна йолуш йолу нана ю иза. ТӀаккха ва Сувайбат ю шолгӀаниг. جارية عمه أبي لهب. Цуьнан деваша Абу ЛахӀаб варий? Ӏабдул Ӏузза хилла цуьнан цӀе. Абу ЛахӀаби. Цуьнан жария, цуьнан гӀарбош йолуш йолу, цуьнан лай юй, и ю Сувайбат. Цо вакхийна иза. بلبن ابنها مسروح. Шен кӀант вузош хилла йолуш йолу Масрухь вуй, и вузош хилла йолуш йолу шурица пайхамар вузийна цо. ولم يثبت إسلامها, Сувайбати, тӀаккха цо и ислам дин еана хилар, и бусалба хилар сецна дац боху. Бух болуш хьадеана хӀума дац цу хьокъехь. وأما إخوته صلى الله عليه وسلم, пайхамаран вежарий, فليس له ذلك من نسب. Шен дех-ненах ваша вац цуьнан. وله إخوة من الرضاعة, шуьри вежарий бу цуьнан. Хьалхарниг عمه حمزة ву, деваша Хьамзат ву. وأبو سلمة ابن عبد الأسد кӀант шолгӀаниг. وقد أسلما. Хьамзас, Абу Саламас ийман диллина. И шиъ бусалба хилла. ومسروح ву, ولم يثبت إسلامه. Сувайбати кӀант вуй, и ву Масрухь. Цуьнан шури ваша. أرضعته ثويبة مع النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарца цхьаьна вузийна иза, вакхийна иза, и Масрухь Сувайбато. ЙоьгӀниг, وابن عمه أبو سفيان ابن الحارث, Ӏабдул-МутӀалиби, тӀаккха кӀант хилла Хьарис, цуьнан кӀант ву Абу Суфьян, пайхамаран девешин кӀант хуьлу иза. أرضعته مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حليمة السعدية. Хьалимат юй, шина шарахь пайхамар вузийна кхиъна йолуш йолу нана. Цо иза вакхийна боху. ТӀаккха шури ваша хуьлу цуьнан. وأسلم عام الفتح, Макка йоккхучу шарахь ийман дина цо. وأعمامه صلى الله عليه وسلم, Делан элчан девежарий 11, 11 деваша ву. Тахана 99% и девять десятых ала мегар долуш. Хьо ара ваьлла хаттича, пайхамар девежарий цӀераш юьйцур яц вай, уьш маса хилла аьлча, жоп дала кӀезиг нах хир бара вайн. Пайхамар маса дейша хилла аьлча, цунна жоп дала кӀезиг нах хир бара, церан цӀераш юьйцур яцара вай. К большому сожалению. وأعمامه صلى الله عليه وسلم 11, 11 ву хьуна боху. Хьалхарниг Аль-Хьарис ву хьуна, وهو أكبر ولد عبد المطلب وبه يكنى. Ӏабдул-МутӀалибан уггар воккхах волу доьзалхо ву хьуна пайхамаран деваша Хьарис. ТӀаккха куньят юй луш хилла, иштта шолгӀа билггал йоккхуш хилла шо цӀе ю иза, Абул-Хьарис олуш хилла боху Ӏабдул-МутӀалибах. Къусам ву хьуна шолгӀа деваша. Зубайр ву хьуна кхоалгӀаниг, воьалгӀаниг Хьамзат ву хьуна, пхоьалгӀаниг Аль-Ӏаббас ву хьуна, ялхалгӀаниг Абу ТӀалиб ву хьуна, واسمه عبد مناف. Абу ТӀалиб вуй? Куньят ма ю Абу ТӀалиб. Цуьнан цӀе Ӏабду Манаф ю. Цуьнан бакъйолу цӀе Ӏабду Манаф ю. Абу ЛахӀаб ву ворхӀалгӀаниг, цуьнан бакъйолу цӀе Ӏабдул-Ӏузза ю. Жимма тӀаьхьо цхьа чӀогӀа хаза хӀума хьахдийр ду кхо. ХӀокху шина цӀарах хьокъехь. Ва Ӏабдул-КаӀба ву бархӀалгӀаниг, иссалгӀаниг ва Хьаджил ву, واسمه المغيرة, цуьнан цӀе МугӀират ю аьлла а дийцина. Ва Дирар ву, والغيداق, ГӀайдакъ. واسمه مصعب, цуьнан цӀе МусӀаб ю боху. وقيل аьлла, оцу ГӀайдакъин цӀе Навфал ю аьлла. لقب بالغيداق, лакъаб ю цуьнан тиллина йолуш йолу цхьа кличка муха хир йоккхуш йолуш йолу цӀе гӀаравалийта. لكثرة جوده, чӀогӀа комаьрша волун дела, цуьнан комаьршаллин дуьхьа, цуьнгахь чӀогӀа йолуш йолчу комаьршаллин дуьхьа, комаьршаллин тӀе нисдеш маьӀна ду оцу дашо дерг. فكان أجود قريش, Къурайш юкъахь уггар тӀех комаьрша верг хилла иза, чӀогӀа хаза гӀиллакх долуш хилла боху, чӀогӀа комаьрша хилла боху, وأكثرها طعاما, царна юкъахь уггар дукха яамеш, ومالا, дукха даьхни долуш, массарел хьолада тарвеш хилла иза, комаьрша а хилла иза. قال الإمام النووي, аьлла, رضي الله عنه وأرضاه: أسلم منهم حمزة والعباس. Оцу 11 деваша ийман диллинарг Хьамзатий Ӏаббас ву. Виъ вуй? Абу ТӀалиби, Абу ЛахӀаби, Хьамзат, Ӏаббаси. Ислам дин, шариӀат пайхамар кхайкхош, уьш нисбелларш виъ бен вац. وكان حمزة أصغرهم سنا, девешех уггар жима верг Хьамзат хилла, لأنه رضيع رسول الله صلى الله عليه وسلم, и муха хаьа вайна, Делан элчанца цхьаьна вакхийнарг ву иза. ТӀаккха ثم العباس قريب منه في السن, Хьамзатал воккха ву, шерашкахь герга ву хан. وهو الذي كان يري زمزم. ТӀаккха Ӏаббас вуй, Замзам хи нахана малар, цуьнан алал дар, цуьнан дола дара, بعد أبي عبد المطلب елла тӀаьхьа цуьнга хьакхаьчна хилла и. Замзами дола дар дуй иза. وكان أكبر سنا من رسول الله صلى الله عليه وسلم بثلاث سنين, 3 шо вай пайхамарал воккха хилла Ӏаббас. Шайх Ӏабдуллах Сираджуддин, Саййидина Расулуллах саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан шамаилш, цуьнан гӀиллакхаш, цуьнан ахлакъаш дуьйцучу меттехь далокх цу чохь кхечанхьа деана ду иза, Ӏаббасега шу шиннах воккха мила ву аьлла, хьох вай пайхамара аьлла хаттар дича, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша дуьнен чу хьалха ваьлла, и шел воккха ваьлла-кх цо. Пайхамар шел воккха ваьлла Ӏаббас. Ша дуьнен чу хьалха ваьлла, 3 шо хьалха ваьлла хилла цул хьалха. والصواب الذي دلت عليه الأحاديث الصحيحة. والصواب бакъдерг, нийсдерг, الذي иштта бакъдерг ду иза. دلت عليه الأحاديث الصحيحة. Нийса хила долуш долчу хьадисаш тӀе нисвеш долу. وهو قول أئمتنا أهل السنة. Ахьлу суннат имамаший тӀаккха дош ду. ХӀун дара аьлча, أن عمه أبا طالب, пайхамар деваша Абу ТӀалиб хилар, مات على الكفر, куфр тӀехь кхелхина. ЖумхӀурш дукхах болчара толийнарг и ду. Ахьлу суннат дукхах болчара толийнарг и ду, имамаш толийнарг и ду. Лакхахьа, кхузахьа къамел хьа а дало цо, أخرجه البخاري في صحيحه. Иштта, عن سعيد بن المسيب عن أبيه أن أبا طالب لما حضرته الوفاة. Абу ТӀалиб валар чу везина волчу заман чохь دخل على النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар чу велира, وعنده أبو جهل волуш. Пайхамар, Абу ТӀалиб волччохь Абу ЖахӀал хилла. فقال: أي عم, хӀай сан деваша, قل لا إله إلا الله, алахь, аьлла-кх цо. كلمة, и дош алахь. أحاج لك بها عند الله, иштта Далла гергахь хьуна бехказло ялош, ахь и эллера аьлла цхьа хьуджат, цхьа бух хьакъахь хьабалош, хӀума дийр дара-кх ша, ала хӀума дара шена, хьо декъала хилийта. Иштта массо а декъала лууш ма валий пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فقال أبو جهل, аьлла, тӀаккха وعبد الله بن أبي أمية, يا أبا طالب, олуш хилла тӀаккха, ترغب عن ملة عبد المطلب, динах, шайн дин дуй, цунна реза воцуш, цунах дӀаверза воллу хьо? فلم يزالا يكلمانه, соцуш вацара и шиъ Абу ТӀалибе къамел деш. Ахь хӀара бакъ стаг, хьо бакъ воллу, ахь муха вай бакъ, вай дай дин Ӏадита воллу хьо, бохуш, чугӀерташ хилла. حتى قال آخر شيء كلمهم به, тӀаьххьалера цо дош алалуш вукхара шимма къамел дира боху цуьнга. ХӀун дара тӀаьххьалера дош аьлча, على ملة عبد المطلب ву ша аьлла цо. Даг чохь АллахӀ Дела цхьаъ вуй, и пайхамар бакъ вуй хууш хила хилла хьуна, цунна чӀогӀа а дина хьуна, цо Ӏалаш йина хьуна, и алахь аьллачу меттехь, ала йиш йолуш, ца олуш вухкхетий иза? Бахьана доцуш. ТӀаккха иза вухкхеттарг ву и динах. Вухкхетта лоруш ву и, бусулба ца лору и тӀаккха. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира тӀаккха: لأستغفرن لك, хьуна гечдар ца доьхуш Ӏийр ма вац ша, хьуна чӀогӀа гечдар доьхур ма ду ша, ما لم أنه عنه, хьуна гечдарах, шена гечдар дехарах, шена нахӀи даллалц, шена запрет тоххалц аьлла-кх. Дала шега ма деха аьлла, шена хаам баллалц, хьуна гечдар доьхур ма ду ша аьлла. فنزلت, тӀаккха доьссина: بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان للنبي, пайхамарийн дацара, цуьнан бакъо яцара, والذين آمنوا, ийман диллинчеран а, أن يستغفروا للمشركين, мушрикинаш гечдар деха аьтто бац, бакъо яц. ولو كانوا أولي قربى, гергарчарах уьш белахь а, من بعد ما تبين لهم, царна билгалдаьллачул тӀаьхьа, أنهم أصحاب الجحيم, жоьжахатин дай бу уьш хиъначул тӀаьхьа. ХӀара делла, хӀара аят хьа а лаьцна, цхьа лерга микрофон йоьллина цхьа гӀараваьлла ву-кх цхьа накъост, вай махкахь ма вацара и. Иштта вай цхьана доӀа дан мегар дуй. Украинехь тӀом бечарна, вай дӀабахана болуш вай тӀемалошна доӀа дан мегар дуй аьлча. Мегар дац, уьш мушрикунаш бу, уьш муртадаш бу, уьш тӀагӀутан гӀо деш бу, хӀара аят хьадалийна. ХӀара аят хьадалуш. ТӀаккха хӀара хьенан хьокъехь доьссина ду? من بعد ما تبين لهم, царна билгалдаьллачул тӀаьхьа, أنهم أصحاب الجحيم, жоьжахатин дай буй, керстаналлин хьолехь кхалха а кхалхина, шайн хьокъехь Дала а, пайхамара а жоп делла хилла болуш болу нах, уьш декъаза бевлла нах бу, уьш керста нах бу, уьш жоьжахатин дай бу аьлла билгалбевлла болуш болу нах буй. Церан хьокъехь доьссина долуш долу аят шаьш хавариджийн некъа тӀехь хилар тера бусалба нахана тӀехь применять деш ду-кх цара. ХӀокхуьнга вахьйу доьссина вай тӀемалой, тӀаккха من أصحاب الجحيم бу аьлла. Царна доӀа дан бакъо йоцуш. Оццул жахӀлалла ю-кх, оцу жахӀлаллин тӀехь бухахь, кӀелахь массо а агӀор жахӀлано окутать бина бу-кх уьш. ТӀаккха ونزلت إنك لا تهدي من أحببت, хьайна везарг ахь нисвийр вац аьлла. ТӀаккха ширк куфраллин хьолехь велла хилар сацош дуй цо, цкъа а ду. Юха إنك لا تهدي من أحببت, хьайна везарг ахь нисвийр вац аьлла. И цунна везаш хилар, Делан элчанна Абу ТӀалиб везаш хилар Дала сацош ду-кх и. Мушрикинех, куффарх хӀун боху и? Значит, иштта и волушшехь Делан элчанна везаш хилла-кх и. Цо хӀун гойту тӀаккха, цо кхунца адамалла йолуш ма хиллий, кхун накъост ма хиллий, кхо Ӏалаш ма виний, хьан вехча мостагӀаша Абу ЖахӀла дӀа а ма ца веллий, адамалла, стагалла, деналла гучу ма даьккхиний цо. Оцу некъа тӀехь и бахьана долуш веза мегиг хилар керста велахь, Къуръано вайна хьагойтуш ду иза. ХӀинца хӀара стенна далош ду вай, шун керста нахана дохка делла ду, шун керста нах беза бохуш долу къамел ду, и тӀаккха шу муртадаш ду, шу кафирш ду бохург, и дохош аят ду хӀара. Масала, шеца адамалла а йолуш, шеца гӀиллакх долуш, бусалба нахаца дика а волуш, маьрша а волуш волу керста стаг, цунна адамаллин гӀиллакх бахьана тӀе а доьгӀна, чисто хьан тӀабиӀатца долуш долу, хьан амалца и везар цхьа а новкъа дац аьлла. Цуьнан дин бахьана долуш, цуьнгахь йолуш йолу харцо, цуьнгахь долуш долу керстаналла бахьана долуш хьуна и везахь, тӀаккха хьуна керстаналла ма ду хьуна дезаш дерриг. ТӀаккха ву хьо динах араволуш верриг, кхерам эцу меттехь бу. ТӀаккха, وأخرج أيضا Бухарис عن العباس بن عبد المطلب дийцина, رضي الله عنه، قال للنبي صلى الله عليه وسلم: ما أغنيت عن عمك. عن العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه قال النبي، Ӏаббаса, ТӀаккха шен вешин хьокъехь сагатдеш аьлла хилла-кх цо: «ما أغنيت عن عمك», хьайн девешина хӀун гӀо дина ахь, хӀун юхатоьхна ахь цунах, хӀун кхачам бина ахь цунна? «فإنه كان يحوطك», хьуна гӀо деш ма вара и, хьуна накъосталла деш ма вара иза. «ويغضب لك», хьан дуьхьа оьгӀазвоьдуш ма вара и, мостагӀашна. «قال هو في ضحضاح من نار، ولولا أنا لكان في الدرك الأسفل من النار». Дахьдахь бохуш дерг ду, уггар Ӏазапах лахара цӀе юй. Цигахь ву иза бо, со ца хиллехьара ма, уггара жоьжахатин бухахь кӀорггера уггар чӀогӀачохь хир ву иза аьлла. وأخرج بعده, цул тӀаьхьа Бухарис, عن أبي سعيد الخدري дийцина, رضي الله عنه، أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хезира цунна, Абу СаӀид ал-Худричунна, وذكر عنده عمه, Делан Элча волчохь Абу ТӀалиб хьахийна хилла, тӀаккха Абу СаӀид ал-Худрина хезна-кх цо хьадийцинарг къамел. «لعله تنفعه شفاعتي يوم القيامة». Шен шафаӀат кхочур ду цуьнга аьлла къематдийнахь. «فيجعل», кхузахь цхьа кхачар сатуьйсуш санна маьӀненгахь догӀу, тӀехула ахь дӀадешча. ТӀаккха لعل шариӀан лугӀатехь таъкидан догӀу аьлла-кх. «فيجعل في ضحضاح من النار». Пайхамарна хууш хӀума дуй и, иштта хир дуй. ТӀаккха жоьжахатехь уггар мелла цхьа, жоьжахати чохь цхьа комфортный меттиг аьлча муха хир дара? И бохург ду, Ӏазапах лахара долчу меттехь. «يبلغ كعبيه», тӀаккха кога хьарке кхаччалц кхин лакха ца йолуш цӀе хир ю, «يغلي منه دماغه», цуьнан коьрта хье, цуьнан мозга кхехка кхехкаш. И ду боху уггар лахара дерг, пайхамар бахьана долуш шапаӀат цуьнга кхочун дерг и ду аьлла. Делахь хӀара хӀунда дийши вай? Ахьлу сунна вал джамаӀан гергахь муӀтамад дерг, дукхах болчу аимматаш, туленга хьахдинарг и долун дела, кху бухахь хьа а далийна дела, и дийши вай. Юха مفتي الشافعية في مكة المكرمة زيني دحلان, إمام كبير من أئمة الشافعية المتأخرين, тӀаьхьара хьабаьхкина болуш болчу муфти волуш, воккха Ӏелам стаг волуш, ваххабисташна дуьхьал жайна дина волуш ву иза, чӀогӀа тӀарикъат стаг хилла, Ӏелам стаг хилла. Цо Абу ТӀалиб хьалхавалар хьокъехь, декъалалар хьокъехь жайна яздина цо. Значит, ахьлу суннатан гергахь маржухь делахь, иштта къовл деана, Абу ТӀалиб хьалхаваьлла декъала хилла аьлла. Иштта хьал ду цунах дерг. ТӀаккха قال الحافظ ابن حجر: من عجائب الاتفاق. Ибн Хьаджар вуй Ӏаскъалани, цо бо: من عجائب الاتفاق. Иштта цхьа тамашийна а долуш, иштта нисделлачух ду хьуна, أن الذين أدركهم الإسلام, ислам дин шайга кхаьчнарг, من أعمام النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаран девежарех, أربعة, виъ ву боху. Пайхамаран 11 деваша ву элира вай, царах виъ ву ислам дин кхайкхийчу заман чохь и шайга кхача а кхаьчна дийна хиллачарах. لم يسلم منهم اثنان. Оцу виъаннах шимма ийман ца диллина. وأسلم اثنان, шимма ийман диллина. وكان اسم من لم يسلم, ийман ца диллинчун цӀе яра хьуна ينافي أسامي المسلمين, бусалбанийн цӀарца йогӀуш яцара хьуна боху. Ийман ца диллина волу шиъ вуй, цаьршинна шен цӀе бусалбанийн цӀарца йогӀуш яцара хьуна, там беш яцара хьуна боху. وهما أبو طالب бу хьуна, ийман ца диллинчарах Абу ТӀалиб ву, واسمه عبد مناف, Манафи лай, Ӏабду Манаф. وأبو لهب бу хьуна боху, واسمه عبد العزى, Ӏузза лай. بخلاف من أسلم, ийман диллина волуш волу. Ва шиъ вара ши деваша, царна хилпа хила, церан цӀераш бусалбанийн цӀераш йогӀуш ю, وهما حمزة والعباس رضي الله عنهما. Дела реза хуьлда цаьршинна, иштта Дала мукъ лахь, кху тӀехь вай дарс таханлерниг сацор ду вай. Иштта хӀокху сиратах беркат оьцуш кхин цхьана шина-кхаа дарсехь Дала мукъ лахь дӀагӀур ду вай. والحمد لله رب العالمين.